Wah, katne ke jinglong Lionel Messi. Pat kechispa gol jong Cristiano Ronaldo ko klem aji kemen yiki fan la negi no Cristiano jong ko klub Al Nassr. Kublai piki parlok persetenan ban page bat ban Cristiano nak por subhaban share bat like bat subscribe ke channel. Hak jingi ajanti jong Lionel Messi ke football ngila ban ong ba ula. Yo lut tiki ai ba rok ke ba utrang hak jing im jong football. Namarha kiliang ke trofi nana nak bentagari berke klub ruk kumju badala da shimed ruk kumju layo lut at kawai ka kwa man pau pa Lionel Messi long siya ta pas ngur musim sisa like player lane kinong Cristiano namar ki player bala kailang ula ai pa shoot no hadu lai putri ki penalti at pratdi ki hat-trick ladu tang naga bentagi parlok ki bala kailang hagju klub han nemar diar ula ai hadu kat artiliki penalti pada Luis Suarez hadu prasin pada Samuel Eto'o laisin pada Philip Coutinho arsin bat Marcin de ya Zlatan Ibrahimovic Carlos Tevez Jasir Mascherano da Lionel Messi ay gini kiper lok poy chakachis pa sapotliki penalti namar mata udon hadu chispa sapotliki penalti kibalayo batep jong pat ki hat-trick jong gila ban pon pois cakah nyup sautli namar mata udon rifun ki hat-trick jong ada bapai ya Cristiano Ronaldo hakine ki laisnem ba olawan bat nis no bat klub Al Nassr kalong sya ka posisi sisa yakin no Cristiano bat yala der kumju namar ba uklem la banyo kur trofi wat tangga weiro ke trofi bat kene ke klub Al Nassr wat lagi don adu telikit tournament ro real ada simet ngilaban ong ma ula saya ban tem gol wat ha deng kerta ka pas sapus nemro pat kene ke klub Al Nassr ula mi madan kumbacis pak katlaisin rulia tep cispa gol kene ke cispa gol jong Cristiano Ronaldo ke klub aji kemen ni geno Cristiano bat ke klub Al Nassr ro kumju pada pai baro ula yo ban tep kumba kendai spa lai pra gol bat sakumba andro pa gol ai udang duna ban poi sakasi hajar gol kumta tong ne pej ulan em ban poi sakata katong jong kublesi bun bepilap pej pun kutigana video jonga bat ngisi pada way per video